Hai guys, welcome back to my channel. Jadi sekarang aku bakalan ngasih tauin kalian Disney Tsum Squishies, sama satu squishy yang kemarin aku juga beli sama tempatnya di Paris Van Java di Bandung itu tuh. Itu ada ceram itu squishy. Ini nggak tahu namanya apa. Aku pengen belinya tuh di Heartwarmer. Di sana banyak banget yang jual slime sama squishy sama stress ball gitu. Dan ini aku suka banget teksturnya tuh kayak license, padahal dia bukan license. Itu dia bagus banget lah. Sorry for the back soundnya, itu karena ada aku. Dan selanjutnya aku bakal langsung aja buka Disney Tsum Squishies yang katanya tuh ntar glow in the dark gitu. Dan ini tuh ada yang kayak super rare sama rare sama yang biasa-biasa gitu. Dan sorry ini masih belum aku ituin semua, tadi tuh ada harganya. Jadi berlama-lamaan pengen aku langsung buka aja, so let's get started. Susah banget ya. Oh my god, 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 oh my god. Yang pertama yang ini tuh yang kayak biasa gitu. Guys, ini tuh bukan squishy. But tulisannya di sini tuh squishies. But ini tuh enggak apa ya? Enggak squish sama enggak apa ya? Enggak bisa di squish, itu malah keras banget. Ini tuh bukan squishy, mungkin ini cuma mainan kayak Shopkins gitu loh bahannya tuh. Tapi kalau Shopkins kan masih ada kayak nyala-nyala, dan ini tuh enggak, itu kayak udah kayak penghapus gitu. Nggak tahu, pokoknya ini aku nggak tahu ini dapat yang apa guys. Oke, I don't know. Aku mau langsung aja yang di sini. Oh my no, aku nggak dapat yang super rare, tapi aku dapat yang rare. Nah aku ini gak tahu glow in the dark apa enggak. Intinya iya, ya nggak tahu. Oh ini ada kayak collector guide gitu. Ini series kelima ya guys. Jadi di sini aku ada teram. Jadi aku gak tahu dapat yang mana. Ya. Jadi kalau yang ini itu tuh namanya Gaston. Gak tahu namanya, pakai Gaston. Kalau yang ini tuh namanya TikTok kayak aplikasi aja. Lihat guys, itu namanya TikTok. Kenapa aku harus dapet TikTok? Kenapa nggak musical aja? Karena aku nggak main TikTok. Aku mainnya musical. Sekarang aku pengen coba kayak glow in the darkin, tapi gak tahu di mana sih. Aku pengen coba matiin lampu, tapi kayaknya ini nggak bakal berpengaruh, soalnya juga ini siang gitu kan. Saya goyang-goyang karena ada aku. Ya ada aku, gara-gara ada aku. Ini udah dimatiin lampunya, tapi sama aja dia tetap gak kelihatan. Ya. Karena terang. Oke guys, pokoknya ini nanti aku nggak tahu lagi nih, kayak ini pokoknya tetap glow in the dark. Tapi aku nggak bisa kasih tahuin ke kalian. Pokoknya ini pasti glow in the dark. Dan di belakang sini dia ada licensingnya, nggak kelihatan. Udah ya guys, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye.